Amigos de Así Suena Jalisco, hoy estamos de lujo, hoy tenemos mariachi, hoy tenemos una voz femenina hermosa. Ella es Mónica Rojas y vamos a tener muy buena música el día de hoy. Soy Sergio Sao Madrigal, no te despegues, pero ya estamos aquí con el mariachi Las Morenas. Y mi querida Mónica, ¿cómo estás, Mónica? Muy bien, gracias por la entrevista, por el espacio, porque me permitiste traer a mi mariachi Las Morenas. Claro que sí, no, y suenan muy bien. ¿Verdad que sí? Mónica, pues arrancamos el programa y ¿con quién nos vamos a deleitar? Pues una canción de Juan Gabriel. No, pues qué mejor. Me gustas mucho. Perfectísimo, adelante, el escenario es suyo. Claro que sí. ¡Ay, chiquito! ¡Échale! Yo no he perdido la esperanza de tenerte entre mis brazos y ese día de llegar. Desde hace mucho que me gustas y lo que me gusta obtengo con toda seguridad. Yo no he perdido la esperanza de que un día tú me quieras y algún día me querrás. Tarde o temprano serás mío, yo seré tuyo algún día y lo tengo que lograr. Que conste, amor, que ya te lo advertí, que no descansaré hasta que seas mío nomás. Pues tú me gustas y hace tiempo, mucho tiempo atrás. Me gustas mucho tú. Tarde o temprano seré tuya y mío tú serás. Me gustas mucho tú. Tarde o temprano seré tuya y mío tú serás. Que conste, amor, que ya te lo advertí, que no descansaré hasta que seas mío nomás. Pues tú me gustas ya hace tiempo, mucho tiempo atrás. Me gustas mucho tú. Tarde o temprano seré tuya y mío tú serás. Me gustas mucho tú. Tarde o temprano seré tuya y mío tú serás. Amigos de Así Suena Jalisco, estamos en la entrevista con nuestra querida invitada del día de hoy, Mónica Rojas. ¿Cómo estás, Moni? Muy bien, gracias, amo, por invitarnos e invitar también a este mariachi tan hermoso, Las Morenas. Exacto. Que me dijiste, voy con mariachi totalmente femenino. ¿Qué tal, Y la verdad, mis respetos, tocan increíble. Gracias. Todas súper afinadas, exactas, de verdad. Gracias. Muchísimas gracias. Y todas muy guapas también. Además, Ya me siento intimidado el día de hoy. Al contrario, gracias por la invitación. Montoneras. Oigan, pues pues Moni, es un recorrido intenso el tuyo en la música mexicana, ¿no? Sí. ¿Cómo comienza este amor por el mariachi, por la música mexicana? Bueno, pues yo creo que en la familia, mis papás que escuchaban la música de mariachi y a mí me encantaba todos los días en la radio se escuchaba la música de mariachi. Después, ya cuando yo estaba un poquito más grandecita, empezaba a juntar mis domingos para yo comprar mis discos. Y era de la época de los discos de acetato todavía. Claro. ¿Verdad? Y me encantaba todo lo que fuera mariachi y cantar y estar todo el día cantando. Oye, veo que traes todo un proyecto, ¿no? De mujeres en el mariachi. Así ¿no? es. ¿Cómo te sientes acompañada de tanto talento
No, pues mira, ellas son hermosas, además nos conocemos también desde un tiempo, desde cuando ellas estaban bien chiquititas, ¿verdad? Estaban bien. Hace poquito. Sí, así es. Sí, es por eso que tengo esta inquietud de hacer un movimiento, ¿no? Esto se llama Festival Intercultural Mujeres Mariachi, MUMA Fest. ¿Por qué? Porque he visto a través de la historia del mariachi femenil que todavía faltan foros para las mujeres. Tú acabas de mencionar algo entre líneas de que las escuchaste afinaditas y bien presentadas y todo, ¿no? A veces dices mariachi de mujeres y como que la gente... dudan, ¿verdad? La verdad no que me sorprendan, sino que me agrada que tienen la energía del mariachi. Sea masculino, sea femenino, hay una energía en la música del mariachi y ustedes la tienen, ¿no? La transmiten, la alegría, ¿no? El acompañar a Mónica, creo que a todas las felicito, la verdad. Muchas gracias. Muy, muy bien, nos dejaron impresionados. ¿Verdad que fue es un bonito cuadro? Y bueno, pues eso de que hacen falta foros. Sí. Hace falta que las mujeres mariachi tengan más espacios y hace falta que tengan voz. Por ejemplo, tenemos nuestro programa Mujer Mariachi aquí en Jalisco Radio y les estamos dando voz a los mariachis femeniles porque no se les daba la oportunidad, no tocaban su música. Hay grabaciones de hace años de compañeras que nunca se las tocaron en la radio. ¿Y a qué se debe eso, Moni? Pues mira, no quiero decir. Son muchas cosas. ¿Hay preferencia nada más por el sector masculino? ¿Esta música se maneja nada más o lo manejan en ese sentido? Y en parte yo pienso que dudan del talento femenino y en parte también pues las circunstancias, ¿no? México es un país hermoso, pero tiene algunas áreas de oportunidad. Lo acabamos de ver con la presidenta. Lo que acaba de suceder con ella, pues es inaudito, pero es lo que sucede todos los días con las mujeres. Sí, entonces, tenemos que alzar la voz, tenemos que defendernos, tenemos que ser solidarias y de eso se trata el MUMA Fest. Oye, pero creo que lo mejor que habla de esto es su trabajo. Exacto. No es el profesionalismo. Exacto. Pero aún así, cuando todavía hay lugares, áreas donde los hombres son los que mandan, los encargados, los que deciden, pues siempre, aparte del talento, pues... Pues mira, yo creo que ya está cambiando mucho eso. Exacto. Estamos todos tratando de hacer ese cambio, ¿no? No nada más la mujer, sino también nosotros como hombres, porque bueno, a mí en lo personal, en varios géneros musicales, siempre hay mujeres que destacan de una forma muy especial, ¿no? En el rock, en la cumbia, siempre hay mujeres que tienen un talento muy especial, ¿no? Sí, entonces creo que es labor de tanto de ustedes como de nosotros empezar a cambiar eso, ¿no? Yo no dudé desde que me dijeron, ¿no? Me dijo nuestra directora en radio, Bego, ¿no? Me dijo, oye, está Moni Rojas para tu programa. Dije, te escuché y dije que vengan. Muchas gracias. O sea, el talento se ve, se siente luego, ¿no? Gracias y gracias por la oportunidad, gracias por el ser caballeroso y darnos este espacio. Oigan, pues vamos a un mensaje, a un corte y ahorita regresamos en Así Suena Jalisco. Ya no me cantes cigarra, ya acaba tu sonsonete, que tu canto aquí en el alma como un puñal se me mete, sabiendo que cuando cantas, pregonando vas tu muerte. Marinero, marinero, dime si es verdad que sabes
porque distinguir no puedo si en el fondo de los mares hay otro color más negro que el color de mis pesares. Ay, la la la. Ay, la la la. Ay, la la la. Hay otro color más negro que el color de mis pesares. Yahoo. ¡Ay, amor! Un palomito al volar que llevaba el pecho herido, ya casi para llorar, me dijo muy afligido: ya me canso de buscar a un amor correspondido. Bajo la sombra de un árbol y al compás de mi guitarra canto alegre este guapango, porque la vida se acaba y quiero morir cantando como muere la cigarra. Ay, la la la. Ay, la la la. Ay, la la la. Y quiero morir cantando como muere la cigarra. ¡Ay, amor! Seguimos platicando con nuestra invitada del día de hoy, Mónica Rojas. Moni, a ver, nos estabas contando de un festival, ¿no? Cuéntanos de este festival de mariachi femenil. Sí, así es. A ver, Se llama MUMA Fest, Muma Fest. Festival Intercultural Mujeres Mariachi. Y bueno, pues te comentaba, se trata de darles espacio, de crear plataformas para la presentación artística, para la promoción, para la difusión de los mariachis femeniles, para que tengan esas oportunidades que todavía nos hace falta, ¿verdad? Que tengan las mujeres mariachi. Todavía nos faltan muchas puertas por abrir y quisiéramos en el MUMA Fest pues ser esa plataforma de despegue para que ellas puedan tener también otros espacios. Y bueno, nuestro evento magno es un concierto. Queremos hacerlo cada año, apenas el año pasado iniciamos, en el 2024. Okay. Este va a ser nuestro segundo concierto MUMA Fest en el Foro de Arte y Cultura el 23 de noviembre a las 5 de la tarde. Por si todavía algunos de ustedes alcanzan a programar en su agenda, que nos acompañen. Oye, ¿y se necesita algún boleto? Sí, ¿puedo dar el número de teléfono para informes y boletos? Sí. Mira, para informes y boletos es el 624-137-0900. Nos llaman y pues ya les hacemos saber toda la información referente a lo que vienen siendo los boletos. Y el elenco pues va a estar padrísimo. En ese concierto ¿Van a estar las morenas? Ellas participaron en otro evento que ya hicimos el sábado pasado. Ya dentro del MUMA Fest también fue este concierto del sábado pasado. Ahí estuvieron en las morenas, estuvieron varios mariachis, ahora sí de hombres, y también estuvo un mariachi ahora de sí niños. quieren estar los mariachis. Bueno, lo que pasa es que mira, te voy a decir una cosa. Nosotros somos feministas y somos incluyentes. Claro. No somos excluyentes. Qué bueno. Entonces, el hecho de que el MUMA Fest sea para pues
principalmente apoyar a las mujeres, no quiere decir que vayamos a excluir a los hombres. Hay espacio para todos, bueno. ¿verdad? Como dice la canción, el sol nace para todos, Exacto. ¿verdad? Y no estamos peleadas con los hombres, simplemente pues de que... Están buscando un espacio. Sí, un espacio que no les dan a las chicas. Más, exactamente, ¿no? Así es. Y entonces ellas estuvieron en el concierto del sábado pasado, y en el próximo pues van a estar las Perlitas Tapatías, van a estar el mariachi Innovación Mexicana, también mariachi femenil, y va a estar un mariachi de niños que se llama Nuevo Amanecer, y entonces un ballet folclórico, Ballet Folclórico Sol y Luna, y al final vamos a hacer un ensamble todos juntos con lo que es el sello distintivo de nuestro festival, el Mariachi Femenil Sinfónico. Ah, qué bien. ¿Verdad? Entran todos estos mariachis, entra un ensamble también de chicas de instrumentos de sinfónica, y hacemos varios números fusionando los instrumentos de mariachi con los instrumentos de sinfónica. Oye, qué interesante todo esto. Porque también aquí en Así Suena Jalisco estamos haciendo eso, ¿no? De también darle oportunidad a los niños, a los jóvenes que ya lo están haciendo de una forma, pues pisando escenarios ya casi profesional, ¿no? Sí. Y qué bueno que estén haciendo eso y que junten esas generaciones. ¿Verdad? Es bonito, sí. Precisamente también una de las cosas que quisimos hacer en el festival es tener nuevos talentos, así, recién sacaditos del cascarón, y luego talentos que ya tienen tiempo, y luego talentos que han hecho ya una trayectoria bien consolidada. Okay. ¿No? Y las chicas que forman el ensamble sinfónico, pues son chicas que vienen de la Sinfónica del Estado, de la Banda del Estado, algunas ya con mucha trayectoria, y otras jovencitas también que apenas se están integrando, por ejemplo, también a la Orquesta de Zapopan, y así, o sea, pues el chiste es de que juntemos el mayor número de mujeres posible en esto, porque no creas que es fácil, también pues es difícil encontrar a los elementos que toquen todos los instrumentos de una orquesta y que sean mujeres. Y lo que se necesite, es complicado también. ¿Verdad? Oye, Moni, platicábamos en el pasado segmento que comprabas tus discos en vinilo, y pues ahora están de moda otra vez, ¿no? Regresó todo esto. Sí. ¿Cuál fue el disco que te marcó a ti como cantante, como músico, que dijiste, esto me abrió la cabeza para otras cosas? No, bueno, yo admiro a todos los mariachis y a todos los cantantes de mariachi, y a todos los cantantes en general y los músicos, pero a mí me encantó ver una portada con Beatriz Adriana, con su traje charro, con sus botas largas. Y yo decía, ay, wow, qué bonito, y qué bonito canta, y qué bonito se oye, qué bonito, pues las canciones y todo eso. Entonces yo cantaba las canciones de Beatriz Adriana. Me encantaba mucho, mucho Beatriz Adriana. Ya después, pues Rocío Dúrcal, Estela Núñez, todas, ¿no? Claro. Pero así la que yo vi primero en ese disco, pues, no sé si sea casualidad, que lo vi y me encantó. Quizás su portada estaba como más moderna, me acuerdo bien como en el escenario de la OTI, cuando ganó. Y hombre, se veía espectacular ella ahí en el escenario, y a mí me encantó, y decía, ay, yo quisiera cantar, y yo quisiera vestir el traje charro y tener un traje. Mira, aquí estoy, ¿verdad? Aquí estás, Moni. Sí, así Oigan, es. pues vámonos a esta sección del álbum de la semana en Así Suena Jalisco. El álbum de la semana, Así Suena Jalisco. Amigos, en el álbum de la semana el día de hoy tenemos a una gran banda. Aquí pueden ver en grande su nombre, América. Esta banda británico-estadounidense, ¿no? Porque había unos integrantes nacidos en Inglaterra, otros en Estados Unidos, conformada por Jerry Beckley, Dewey Bunnell y Dan Peek. Esta banda fue prácticamente un descubrimiento del señor George Martin, productor también de los Beatles. Y bueno, imagínense tener a su disposición al productor de los mismísimos Beatles, ¿no? Entonces, pues había un éxito garantizado. Pero
ese éxito no hubiera podido haberse realizado sin grandes canciones como Sandman y I Need You, y bueno, la mismísima A Horse With No Name, esta canción que es todo un clásico, lanzado en 1972. Este álbum fue lanzado tanto en Europa como en Estados Unidos, con un éxito moderado en Europa, pero en Estados Unidos alcanzó las primeras posiciones. Una canción también un poco, pues bueno, la gente pensaba que hacía alusión a algunas estupefacientes, y en algunas estaciones de radio pues no fue transmitida, ¿no? Afortunadamente creo que no tiene nada que ver con eso. Es una historia inspirada en un cuadro de Dalí que está en un desierto, y estaba la reproducción de ese cuadro estaba en el estudio donde estaban grabando, y de ahí surge la idea del caballo sin nombre, que se convierte en un clásico de la banda y en un clásico de la música contemporánea. También, bueno, pues ha sido usada en varias series de televisión, en algunas de ellas como Breaking Bad, ¿no? Entonces, pues obviamente que la fama de esta canción es inminente, de este disco, ¿no? Que de aquí, todos los 70s y parte de los 80s, tuvieron un éxito muy bueno esta banda, y sobre todo el respeto. Creo que grandes compositores, grandes músicos, un sonido muy acústico de esta banda que era muy característico, las voces, los coros. Y pues bueno, en el álbum de la semana, en Así Suena Jalisco, estamos recordando América, su primer álbum. Continuamos. ¡Hola, muchachas! ¡Échale bien bonito! Como ustedes saben, cansadas. ¡Ay, ay, ay! Borrachita del tequila, llevo siempre la mamía, para ver si así mejora de esta cruel melancolía. Me llaman la tequilera como si fuera de pila, porque a mí me bautizaron con un trago de tequila. Por este querer, vos que le de hacer, si el destino me lo dio para siempre padecer. Ay, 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 chiquilla. Mexicana sufriré dolor tranquila, que al fin y al cabo mañana tendré un trago de tequila. Al mariachi las morenas les gusta mucho el tequila, porque su mamá les daba bien llenitas las mamilas. Ay, yo me voy mejor, pues que aguardo aquí. Dice que por la borrachera dicen todo, pero no todo. Pues más o menos todo lo perdí.
Escribir un poema es fácil si existe un motivo y hasta puede esperarse un consuelo de la fantasía. Unos ojos bañados de luz son un motivo, unos labios queriendo besar son un motivo, y me quedo mirándote a ti y encontrándote tantos motivos. Yo concluyo que mi motivo mejor eres tú. Chiquito. Ay. Unos ojos bañados de luz son un motivo, unos labios queriendo besar son un motivo, y me quedo mirándote a ti y encontrándote tantos motivos. Yo concluyo que mi motivo mejor eres tú. Y me quedo mirándote a ti y encontrándote tantos motivos. Yo concluyo que mi motivo mejor eres tú. El dato de la semana en Así Suena Jalisco. Amigos de Así Suena Jalisco, estoy aquí en el estudio y en el dato de la semana, pues, les voy a presentar a mi querido amigo ukulele, es este pequeñín, y bueno, es un instrumento originario de Hawái, es hawaiano y es una guitarra pequeña pero conocida por su facilidad de tocar y también por su sonido tan brillante, ¿no? Suena bonito. Y la verdad yo he encontrado en este instrumento de repente una armonía y acompañamiento en canciones o cuando canto que a veces me gusta un poco más que la guitarra, ¿no? Y es adictivo porque estás toque y toque y toque. La verdad le tengo mucho cariño y quería presentárselos. Y la afinación de este instrumento, bueno, consta de 4 cuerdas nada más. Los acordes son diferentes que en la guitarra, no hacemos las mismas posiciones. Y pues hay que ir aprendiéndolas, aunque en teoría son más fáciles, ¿no? Aunque no es tan fácil porque pues es más pequeño y nuestros dedos pues son más grandes. Entonces a veces algunas canciones se complican un poco, pero la verdad es muy divertido y fácil de aprender. No sé por qué genera mucho cariño y a los niños yo creo que les fascina este pequeño instrumento. Es un gran compañero y fácil en los viajes, es fácil. Y bueno, la afinación, tenemos esta primer cuerda que está en la, y si sonamos nuestro silbato,
Ok, ahí tenemos. La segunda cuerda está en mi. Muy bien. Luego tenemos la tercera cuerda que está en do. Y nuestra cuarta cuerda está en sol. Ok, entonces ahí tendríamos afinado nuestro ukulele. Bueno, les voy a decir qué canción es. Yo creo que muchos la ubican. Es de los Beatles. Something in the way she moves attracts me like no other lover. Something in the way she woos me. You don't want to leave her now. You know I believe in how. Do, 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 do. Bueno, la verdad yo disfruto mucho tocando el ukulele. George Harrison de los Beatles era un gran, pues no sé cómo llamarle, pero un gran ejecutor del ukulele. Y pues muchos músicos, Jeff Lynne de Electric Light también, muchos músicos lo toman, Paul McCartney, como un instrumento que siempre están con él, ¿no? Y puedes pues encontrar otras armonías y otros acompañamientos muy padres. Y bueno, se los quería presentar aquí en Así Suena Jalisco. Este fue el dato de la semana, nuestro hermoso y gran compañero el ukulele. Échele, muchachas, estas son mis morenas, sí señor. Rebozo, rebozo de Santa María, mestizas que bailan llenas de alborozo entre los encantos mil de mi vaquería. Albarradas blancas, brocal de los pozos, casitas de paja de la tierra mía. Albarradas blancas, brocal de los pozos, casitas de paja de la tierra mía. Muchacha bonita, zapatos de raso, bordados de seda, te voy a comprar. Va a ser más gracioso, más lindo tu paso y serás más ágil para zapatear. Échale, muchachas, como ustedes saben, sí señor. Vámonos a la jarana, vamos a ganar lugar, que hoy en la noche y mañana tenemos que zapatear. Saca tu terno bonito y tu cinta colorada, quiero que estés bien peinada cuando bailes el torito. ¿Cómo le dicen al torito? ¡Vale! ¡Más fuerte, muchachas! ¡Vale! ¡Eso! ¡Ay, ay, ay, chiquita!
zapatos de raso bordados de seda te voy a comprar. Va a ser más gracioso, más lindo tu paso y serás más ágil para zapatear. Ay, ay. Échale pues. Seguimos en entrevista con mi querida Mónica Rojas. Moni, a ver, cuéntame cómo llegas a decir voy a tener mi vestimenta, quiero cantar en tal lugar. ¿Cómo llegaste a todo eso? Bueno, pues es que primero, pues claro que me encantaba todo esto de la música mexicana y todo, pero yo no sabía que fuera a haber una oportunidad para mí. Tú aparte de cantar tocas, ¿no? Toco. Inicié precisamente como músico de mariachi, Okay. tocando el guitarrón. Okay. Las Perlitas Tapatías era el único mariachi femenil Ajá. que había en ese tiempo. Y pues bueno, ya estaban ellas conformadas, pero en algún momento la chica del guitarrón quiso dejar la agrupación y que me llaman, porque ya habíamos tenido algún contacto con ellas, ya las había oído yo tocar y ya me las habían presentado. Mi amiga Lili Campos, ella fue la que me las presentó. Y pues hubo la oportunidad con el guitarrón y yo tocaba la guitarra, yo no tocaba el guitarrón. Y yo les dije, pero es que yo no toco el guitarrón, pues si quieres ser parte del grupo, audiciona con el guitarrón, llévatelo 15 días, estúdialo y te vamos a audicionar. Okay. Ándale, pues ahí me lo llevo, prestado el guitarrón y me pegué, me salieron mis callos. Ajá. Ya ves que no es lo mismo sí, no. callos de guitarra que de bajo. Sí. Entonces, pues sí, y en 15 días hice la audición y hice audición tocando, hice audición cantando y les gustó. Oye, Moni, a ver, ¿cuál es? Tiene que haber una emoción muy especial el subirte a un escenario y cantar la música mexicana, las letras, ¿no? Todo lo que platicábamos también, la energía que tiene un mariachi, los gritos, el empuje, ¿no? El ánimo de la gente. ¿Qué sientes tú cada vez que haces esto? Ay, no, bueno, pues es muy bonito. La música en sí es bonita, pero ya teniendo el elemento que mencionas, el ánimo, la gente, el público, pues hay esa retroalimentación, ¿no? Claro. Me imagino, ¿no? Un ejemplo, es como cuando estás con tu pareja y no es lo mismo que tú le des un beso a que te lo corresponda, ¿no? Así algo similar, ¿no? Wow, pues sí, está padre la emoción, oye. ¿A poco no? Te emocionas cuando le vas a dar el beso, te emocionas cuando lo estás dando, pero te emocionas más cuando estás recibiendo también ese beso, ¿no? Oye, qué padre. ¿Y qué papel juega la familia en todo esto contigo, no? Desde tus papás, tu familia, ¿cómo te han apoyado para todo esto? Bueno, pues desde el inicio muy, muy importante su aportación. Para empezar, pues el permiso. Porque en aquella época, en los 90s, pues que no había muchachas en el mariachi, pues todavía el mariachi se visualizaba en, pues no sé, en cantinas, en la plaza del mariachi, que a veces es una zona que un poquito descuidada, ¿no? Ojalá un día rescatemos esa área de Guadalajara. Pero era así como visualizaban el mariachi, y el hecho de que nosotras, jovencitas, quisiéramos tocar la música de mariachi, y los papás así como que, pues sí, está bien la música, pero el contexto, ¿verdad? Y fíjate que sucedió algo bien bonito. Empezamos nosotros a hacer eventos, empezamos en un restaurante que había en ese entonces que se llamaba El Toro de Don José. Y tuvimos buena respuesta. De repente, en esas fechas, se realizó la primer cumbre iberoamericana de todos los presidentes de Latinoamérica y del presidente de España. Y nos llevaron. Ah, qué bien. Y luego después de eso, pues un festival de mariachi en Las Vegas. ¡Wow! Y luego otro, y otro, y otro. Entonces, pues ya, la forma en que nos estuvimos presentando, pues ya no fue la que nosotros aquí en Jalisco teníamos visualizada, sino ya fue escenarios, festivales, convenciones. Entonces
fue otra cara del mariachi. Y pienso que eso ayudó para que muchas otras jovencitas, que a lo mejor el mariachi, pues sí les gustaba, pero no tanto, Claro. pues vieran todas las plataformas donde estábamos, las perlitas tapatías, y entonces ellas quisieran también estar ahí tocando. Oye, Moni, ¿qué mensaje le darías a una joven, a una niña que quiere empezar a tocar un mariachi? Bueno, pues es bonita la música, es bonita tener ese ímpetu, esa inspiración, ese gusto, y pues hay que cantar, hay que tocar, pero también hay que prepararse, Claro. ¿verdad? Yo Hay que inicié con muy poquitos conocimientos de música y ya se puede tocar sin tener grandes conocimientos de música. Lo hacía José Alfredo, Claro, ¿no? exactamente. Y también Pavarotti, por ahí escuché que no leía música, entonces se puede. Pero sí la preparación te da Sí, es diferente. más armas, más exacto. recursos y además lo disfrutas más. Claro. Lo disfrutas más, como me imagino algo similar, por ejemplo, con los pintores que manejan la paleta básica de colores, ¿no? Claro. Pero cuando ya van descubriendo las combinaciones de los colores y entonces los puedes usar y los puedes manipular, es similar en la música. Claro. Que te sabes lo básico, lo disfrutas, pero Exacto. cuando empiezas a entrar y a conocer más y que lo puedes usar y que lo puedes manipular, lo disfrutas más. Perfecto. Moni, pues ha sido un gusto tenerte en el programa. Vamos a seguir, todavía falta, ¿no? Pero platicar contigo de verdad es padrísimo. Tu programa de radio, gracias. ¿no? ¿Qué días son aquí en Los Jalisco Radio? miércoles a las 8 de la noche, programa Mujer Mariachi para que también nos escuchen. ¿Para qué me haces llorar? ¿Que no ves cómo te quiero? ¿Para qué me haces sufrir? ¿Que no ves que más no puedo? Yo nunca había llorado, y menos de dolor, ni nunca había tomado, y menos para un amor. ¿Por qué me haces llorar y te burlas de mí? Si sabes tú muy bien que yo no sé sufrir, yo me voy a emborrachar a no saber de mí. Que sepan que hoy tomé y que hoy me emborraché por ti. Ay, amor chiquitito. ¿Para qué me haces llorar? ¿Que no ves cómo te quiero? ¿Y para qué me haces sufrir? ¿Que no ves que más no puedo? Yo nunca había llorado, y menos de dolor, ni nunca había tomado, y menos por un amor. ¿Por qué me haces llorar y te burlas de mí? Si sabes tú muy bien que yo no sé sufrir, yo me voy a emborrachar a no saber de mí. Que sepa